Skuridat na lus. Lesa un Pedro dos, nuebe i dies. Ma boso ta un rasa skohí, un saserdose real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama boso for di skuridat na su lus maravioso. Pasobra un tempu boso no tabata ta un pueblo, ma awor boso ta e pueblo di Dios. Boso no a risibí miserikòrdia, ma awor boso a risibí miserikòrdia. Kon e gran konflikto ta ser mirá den e dos versíkulonan aki? E versíkulonan aki ta bin for di Éksodo diesnuebe, seis. I boso lo ta pa mi un reino saserdotenan i un nashon santu. Esaki ta e palabranan ku boso mester papia ku e yunan di Israel. Un reino di saserdotenan i un nashon santu. Promé Deuteronomio shete, seis. Pasobra bo ta un pueblo santu pa señor bo Dios. Señor bo Dios a skohe bo for di tur e pueblonan ku ta riba superfisio di tera pa ta un pueblo spesial pa su mes. Ripití den Deuteronomio dieskuater, dos. Pasobra bo ta un pueblo santu na señor bo Dios, i señor a skohe bo pa ta un pueblo pekuliar pa su mes for di tur e pueblonan ku tin riba superfisio di tera. Un pueblo santu skohí pa ta un pueblo pa su mes i un tesoro speshal. E siguransanan aki a ser naturalmente duná durante e Éksodo, ora e pueblo di Dios tabata ser liberá for di sklabitut i riba kaminda pa e Tera Primintí. Pedro ta mira un paralelo entre e pueblo di Dios durante e Éksodo i e iglesia den su tempu. Asina, e palabranan di Pedro no ta un deskripshon di e produkto final, sino mas bien di un trabou den progreso. Sí, nos a ser skohé i eligí dor di dje, i nos mester alabá Dios públikamente pa e trese nos for di e skuridat ku Satanas a traga nos mundu den dje. Pero esei no ta hasi nos perfekto òf ta nifiká ku di un òf otro manera nos a yega, lesa Filipensnan tres diesdos. No ku mi a alkansá esaki kaba òf mi a bira perfekto kaba, ma mi ta hasi tur esfuerso pa mi por gara e loke pa lokual ami tambe a wòrdu gará dor di Kristu Hesus. Al kontrario, konsiensia di nos propio pekaminosidat i defisiensianan ta un aspekto krusial di loke ta nifiká pa sigui Hesus i pa sinti nos nesesidat pa Su hustisia den nos mes bida. Ta asina ku tur pekador por bin na Kristu, no pa medio di obranan di hustisia kua nos a hasi, ma di akuerdo ku Su miserikòrdia, E a salba nos. Tito tres, sinku. El a salba nos, no a base di obranan ku nos a hasi den hustisia, ma segun Su miserikòrdia pa medio di e labamentu di regenerashon i renobashon pa medio di Spiritu Santu. Ora Satanas bisa bo ku bo ta un pekador i no por spera di risibí bendishon for di Dios. Bis'é ku Hesus a bin den mundu pa salba pekadornan. Nos tin nada pa rekomendá nos na Dios, pero e petishon ku nos por urgi awor i semper ta nos kondishon kompletamente indefenso ku ta hasi su poder redentor un nesesidat renunsiando tur dependensia propio, nos por wak na e krus di Kalvario i bisa, Den mi man niun prijs mi ta trese, simplemente na e krus mi ta tene. Un manera sigur ku nos sa ku nos a ser yamá for di skuridat den su lus maravioso. Promé Pedro dos, nuebe. Ma boso ta un rasa skohí, un saserdose real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama boso for di skuridat na su lus maravioso. Ta nos konsiensia di kon dependiente nos ta riba Kristu, kende a bira pa nos sabiduria pa Dios, es desir, nos hustisia, santidat i redenshon, Un Korintionan unu, 30. Pasobra dor di dje den Kristu Hesus, kende a bira nos sabiduria for di Dios i hustisia i satisfakshon i redenshon. Kiko ta pasa dor di bo kabes ora bo sinti bo abrumá i deskurashá dor di bo echonan i asta bo mes karakter? Kon bo ta deal ku e pensamentunan ei ora nan bin? Kon bo por bira e momentunan ei na bo propio bentaha spiritual?